El grito de mi madre resonó en la plaza del mercado central como un trueno en plena tormenta valenciana. Ricardo, no te atrevas a manchar el nombre de esta familia con tus mentiras. Pero yo ya lo había hecho. En ese instante, con el sol de mediodía abrasando mi nuca y el aroma a naranjas maduras invadiendo el aire, besé a Antonio delante de todos, vecinos, vendedores de paella y hasta el cura que bendecía las frutas. Sus labios sabían a sal del mar y a vino tinto de Requena. Y en ese beso, el mundo se partió en dos. No era solo un beso, era la confesión de un secreto que había enterrado bajo capas de fingimientos. Y el primer paso hacia un abismo que nos arrastraría a ambos. Todo empezó 3 meses antes. En las fallas de marzo. Cuando Valencia se convierte en un caos de fuego y pólvora que quema no solo las ninots, sino también los secretos del alma. Yo, con 22 años y un corazón que latía como un tambor de tabal en las mascletas, había pasado mi vida fingiendo ser el hijo perfecto de una familia de falleros tradicionales. Mi padre, un carpintero de barrio con manos callosas y orgullo macho hasta la médula, siempre decía, un hombre valenciano no llora. Ricardo, levanta la cabeza y construye algo que dure. Pero yo lloraba en silencio. Cada noche. Por los chicos que veía en las Ramblas. Por las miradas robadas en las barras de los bares del Carmen. Fingía ser sensible porque sabía que a las chicas les gustaba, o eso me decían mis amigos en la universidad. Pero en realidad, era mi armadura contra el mundo que me ahogaba. Aquella noche de la crida, con la fallera mayor lanzando la señal desde el balcón del ayuntamiento, lo vi por primera vez. Antonio. Alto. Con esa barba incipiente que parecía tallada en madera de olivo. Y ojos verdes como las huertas de Albufera bajo la luna. Estaba apoyado en una farola de la calle de la Paz, fumando un cigarro con esa despreocupación que solo tienen los hombres que han visto demasiadas tormentas. Llevaba una camisa blanca arremangada, manchada de pólvora de las mascletas del día. Y cuando nuestras miradas se cruzaron entre la multitud ebria de horchata y buñuelos, sentí que el suelo de mosaico bajo mis pies se convertía en arena movediza. ¿Quieres un trago?, me dijo, ofreciéndome su botellín de cerveza. Su voz era grave, como el rumor de las olas en la Malvarrosa. Y en ese momento, supe que fingir ya no bastaría. Acepté el trago. Y con él, el primer sorbo de algo prohibido. Hablamos hasta que las fallas empezaron a arder en la plaza del ayuntamiento. Y el humo nos envolvió como un velo cómplice. Me contó que era arquitecto, que había vuelto a Valencia después de 10 años en Madrid, huyendo de un divorcio que lo había dejado con el alma en jirones. Allí todo es gris. Chico, me dijo. Y su mano rozó la mía al pasarme el cigarro. Aquí, al menos, el fuego nos recuerda que estamos vivos. Yo asentí, fingiendo una sensibilidad que no sentía del todo, contándole sobre mis estudios de literatura en la Universidad de Valencia, sobre cómo leía a Pardo Bazán en las noches de insomnio para entender el peso de los secretos familiares. Pero no le dije que mi sensibilidad era un disfraz, que en realidad era un torbellino de rabia contenida contra un padre que me obligaba a tallar ninots con él cada año, como si el arte pudiera curar lo que el machismo había roto en mí. Al día siguiente, nos encontramos en el barrio del Carmen, en un café escondido detrás de la Basílica de la Virgen. Valencia bullía con el ajetreo post-fallas, el olor a azahar mezclado con el de la pólvora residual. Las calles empedradas llenas de confeti pisoteado. Antonio llegó con un libro bajo el brazo, El amor en los tiempos del cólera, de ese colombiano que tanto le gustaba. Y me lo regaló con una sonrisa que me desarmó. Para que sepas que el amor no es solo fuego, también es espera. Como las aguas de la Albufera. Leí en voz alta un pasaje. Mi voz temblando un poco.
Y él me miró como si yo fuera la única persona en el mundo capaz de entenderlo. Esa tarde. Caminamos por el jardín del Turia, donde los puentes convertidos en senderos nos llevaron a rincones olvidados. Hablamos de todo, de las procesiones de Semana Santa que tanto odiaba mi padre por su hipocresía. De las noches en que Antonio había llorado solo en su piso de Chamberí, preguntándose por qué el amor siempre le pedía sacrificios imposibles. Y entonces, en un banco bajo un naranjo centenario, su mano se posó en mi rodilla. No fue un gesto accidental, fue una pregunta silenciosa. Yo respondí inclinándome. Y nuestros labios se encontraron en un beso que sabía a promesas rotas y a esperanza valenciana. Pero el idilio duró poco. Mi secreto empezó a filtrarse como el agua de un canal mal sellado en las huertas. Mi mejor amigo, Javier. Un tipo de torrente con la lengua más afilada que un faca de fallero. Me vio salir del café con Antonio. Oye, Ricardito. ¿Qué pasa con ese madurito? ¿No era que te gustaban las faldas cortas? Su tono era broma. Pero sus ojos destilaban veneno. Javier era el hijo del socio de mi padre en La Falla, crecimos tallando figuras de cartón piedra juntos. Compartiendo cervezas en las casetas. Pero él, con su homofobia disfrazada de machismo típico de la huerta, no podía entender. Le mentí. Dije que era un profesor de la uni. Pero la duda se plantó en él como una mala hierba. Esa noche, en la cena familiar, mi madre notó mi distracción. ¿Qué te pasa? ¿Hijo? Pareces un fantasma de las fallas. Mi padre gruñó desde su plato de arroz al horno, seguro que anda con chicas de mala vida en el Carmen. Vigílalo. Mujer. Fingí una sonrisa. Pero por dentro, el nudo se apretaba. Antonio y yo empezamos a vernos a escondidas, en su estudio en Ruzafa, donde dibujaba planos de edificios que nunca se construirían. O en la playa de la dehesa del Saler al amanecer, cuando el mar nos regalaba horas de intimidad robada. Allí, en la arena fría, le conté mi verdad a medias. Fingo ser sensible porque sé que a la gente le gusta eso, poeta. Soñador. El chico que lee versos en las noches de luna llena. Pero soy solo un chico. Antonio. Con miedos que me comen vivo. Él me abrazó. Su pecho ancho contra el mío. Y murmuró, no finjas conmigo. Ricardo. Sé quién eres, el fuego que enciende Valencia en marzo. Hicimos el amor por primera vez esa mañana. Con el sol naciente como testigo. Y fue como si el Mediterráneo entero nos bendijera. Sus manos exploraban mi cuerpo con la ternura de un arquitecto que mide cada línea. Y yo me perdí en él. Olvidando por un momento el peso de mi familia. La mirada de Javier. El eco de las campanas de la catedral que me recordaban que en esta tierra católica, el amor como el nuestro era un pecado que se pagaba caro. Sin embargo, las grietas se ensancharon. Una semana después, durante la Magdalena en Castellón, una escapada que nos permitimos, fingiendo ser amigos en un viaje de estudios, recibí una llamada de mi padre. Vuelve a casa ahora mismo. Ricardo. Hay rumores en el barrio. Colgué con el corazón en la garganta. Y Antonio, notando mi palidez, me preguntó qué pasaba. Le conté lo de Javier. Como mi amigo había empezado a susurrar en las tabernas, el hijo del viejo es un maricón. Lo vi con un tipo. Antonio palideció. Mi exmarido. Él también era así. Me destruyó con mentiras. Me obligó a casarme con su hermana para curarme. Su voz se quebró, revelando una herida que yo no conocía, un hermano mayor.
muerto en un accidente de tractor en la huerta. Cuya homofobia póstuma aún lo perseguía en forma de cartas anónimas de la familia. No puedo perderte. Ricardo. Pero si tu padre se entera. Lo besé para callarlo. Pero el miedo ya estaba allí. Como la niebla que sube del mar en las noches de levante. Regresamos a Valencia envueltos en silencio. Y el conflicto estalló en la fiesta de San Juan. La playa de la Malvarrosa ardía con hogueras y el crepitar de petardos. El aire cargado de humo y risas ebrias. Yo había prometido a mi familia asistir. Pero me escabullí para encontrarme con Antonio en un rincón apartado. Cerca de las dunas. Estábamos riendo. Bebiendo cava de Requena. Cuando Javier apareció de la nada. Con una botella en la mano y ojos inyectados en alcohol. Mira quiénes están aquí. El poeta y su muso. Su voz era un veneno dulce. Y antes de que pudiera reaccionar, me empujó contra Antonio. Dime. Ricardito. ¿Así que esto es lo que finges? ¿Ser sensible para cazar tíos? Antonio se interpuso. Su rostro endurecido como el mármol de la lonja de la seda. Déjalo en paz. Chaval. Esto no es asunto tuyo. Pero Javier. Herido en su orgullo macho, quizá porque siempre había competido conmigo por las chicas del barrio. Escupió, asunto de todos. Tu familia lo sabrá mañana. Maricón de mierda. Golpeó a Antonio. Un puñetazo torpe pero certero en la mandíbula. Y el mundo se volvió rojo. Lo separé. Mi corazón latiendo como un tambor de la Renaixenca. Y arrastré a Antonio lejos mientras Javier gritaba insultos que se perdían en el rugido de las olas. En su piso. Curando la herida con hielo y besos. Antonio confesó, no puedo seguir así. Ricardo. Mi pasado. Tengo un hijo en Madrid. De mi matrimonio fallido. Si esto sale. ¿Lo perderé todo? Sus palabras fueron como un balde de agua fría del acueducto de Mislata. Yo. Con lágrimas que ya no fingía. Le rogué, quédate. Somos más fuertes que esto. Pero el daño estaba hecho. Al día siguiente. Los rumores llegaron a mi casa como el viento de gregal. Mi padre me confrontó en el taller. Con el martillo en la mano. ¿Es verdad? ¿Hijo? ¿Eres uno de esos? Negué. Pero mi voz traicionera tembló. ¿Y él? Con ojos llenos de decepción que dolían más que cualquier golpe. Me echó, sal de esta casa hasta que te cures de esa porquería. Exiliado de mi propio hogar. Me refugié en el piso de Antonio en Ruzafa. Un ático con vistas a los grafitis del mercado de Ruzafa y el bullicio de las calles que nunca duermen. Valencia. Esa ciudad de contrastes, lujo en la ciudad bella y pobreza en los extrarradios. Se convirtió en nuestro refugio precario. Pasábamos las noches hablando hasta el alba. Con el aroma a jazmín de los balcones filtrándose por las ventanas abiertas. Él me enseñaba a dibujar planos. Sus dedos guiándome sobre el papel como si trazáramos el mapa de nuestro futuro. Mira. Ricardo. Un edificio no se sostiene solo con ladrillos, necesita alma. Como nosotros. Yo le leía poemas de Espriu. Traduciéndolos al valenciano para que sonaran como oraciones en la Virgen de los Desamparados. Pero bajo esa ternura. El secreto de Antonio crecía como una falla subterránea. Su hijo. Un niño de 8 años llamado Pablo. Vivía con su madre en Madrid. Y cada llamada semanal era un recordatorio punzante, papá. ¿Cuándo vienes? Mamá dice que estás enfermo. Enfermo. Esa palabra me carcomía. Porque en el fondo. Sabía que nuestro amor era visto como una dolencia en los ojos de su familia conservadora.
terratenientes de la Mancha que aún rezaban el rosario por las almas perdidas. Intenté ignorarlo, sumergiéndome en él. Hacíamos el amor con la urgencia de los condenados, susurrando promesas en la penumbra: te amo. Chico sensible. Pero yo ya no fingía, mi sensibilidad era real. Expuesta como las torres de la catedral al sol implacable. Sin embargo, la traición acechaba. Javier. Arrepentido quizá por la culpa católica que lo carcomía. Me buscó una semana después en la universidad. Me encontró en la biblioteca del patriarca, rodeado de incunables que olían a siglos de silencio. Ricardo. Lo siento. Hermano. Bebí demasiado en San Juan. Pero tu padre está furioso. Quiere que vuelvas. Que veas a un terapeuta en la parroquia. Su oferta era un anzuelo envenenado: volver a casa a cambio de curarme. De fingir de nuevo. Rechacé. Pero él insistió: Antonio no es para ti. Ese tío tiene demonios. Lo investigué, en Madrid. Dejó a su mujer por un amante. Y el crío lo odia. Mentiras. O medias verdades. Antonio me había contado la historia. Pero Javier la torcía como un lazo de fallera, sembrando dudas que me envenenaban. La primera grieta real apareció en agosto, durante las fiestas de la Tomatina en Buñol. Nos escapamos allí, disfrazados de turistas anónimos entre el caos de tomates podridos y risas histéricas. Era un intento de normalidad. De fingir que éramos solo dos chicos enamorados en una locura valenciana. Pero en medio del barrizal rojo, vi a Antonio recibir una llamada. Su rostro se endureció. Y se alejó hacia un callejón. Lo seguí. Y lo oí: sí. Mamá. Lo sé. Pero Pablo necesita un padre estable. No. ¿Esto? ¿Esto? ¿Nuestro amor era esto? El tomate en mi piel se sintió como sangre. Y cuando regresó, fingiendo una sonrisa, lo confronté. Dime la verdad. Antonio. ¿Me ves como un error temporal? Él negó. Pero sus ojos traicionaron el pánico. Esa noche, en un hostal cutre de Buñol, hicimos el amor con rabia, mordiendo pieles como si quisiéramos marcar territorio. Pero al amanecer, encontré una carta en su maleta, una de su ex, exigiendo que volviera a Madrid por el bien del niño, amenazando con cortar visitas si no se corregía. El secreto explotó como una mascleta malograda. Le exigí respuestas. Y él confesó: mi hermano. Antes de morir, me hizo jurar que nunca abandonaría a la familia. Pablo es lo único que me queda de esa vida falsa. Lágrimas rodaron por su rostro curtido. Y por primera vez, vi al hombre vulnerable bajo la armadura de arquitecto. Lo abracé. Pero el daño estaba hecho. No finjas que soy tu salvación. Antonio. Soy solo un chico que fingió para encajar. Y ahora no encajo en ningún lado. Regresamos a Valencia en tren. El paisaje de la huerta pasando como un borrón de naranjos secos por la sequía. En casa, intentamos reconstruir caminatas por el Cabanyal, donde las casitas de pescadores nos recordaban que el amor humilde sobrevive a las tormentas. Pero Javier no cejaba, empezó a esparcir rumores en las redes de la falla. Fotos borrosas de nosotros en la playa. Captions venenosos: el hijo pródigo se perdió en el pecado. Mi madre, devota de la Mare de Déu, me llamó llorando: vuelve. Hijo. Dios perdona. Pero tu padre. Su corazón no aguanta. La decisión difícil llegó en septiembre.
Con las primeras lluvias que limpian el aire valenciano. Antonio recibió una oferta de trabajo en Barcelona, restaurar la Sagrada Familia. Una ironía cruel. Edificar lo sagrado mientras nuestro amor se desmoronaba. Ven conmigo. Me suplicó en la cama. Su aliento cálido en mi cuello. Dejemos Valencia y sus juicios. Pero yo dudé. Mi familia era mi raíz. El limonero del patio que mi abuelo plantó. Las fallas que definían mi sangre. No puedo abandonarlos. Antonio. Fingí tanto tiempo que ahora no sé quién soy sin ellos. Esa noche. Discutimos por primera vez, gritos que resonaron en las paredes de Ruzafa. Acusaciones que dolían como vidrios rotos. Tú finges ser el mártir. Pero eres un cobarde. Le espeté. Él replicó, ¿y tú? Un niño que juega a ser hombre en un mundo que nos mastica. Nos separamos en la puerta. Con un beso que sabía a despedida. Días después. El malentendido se profundizó. Javier. En un arrebato de redención falsa. Me llevó a casa de mis padres. He hablado con tu viejo, quiere verte. Entré temblando. Y allí estaba mi padre. Sentado en su sillón de mimbre. Con una botella de herbero a medio beber. No gritó, peor. Me miró con ojos húmedos. Hijo. El cura dice que hay clínicas en Alicante. Volverás a ser normal. Lágrimas mías cayeron. No de tristeza. Sino de rabia. Papá. No estoy enfermo. Amo a alguien. Y es un hombre. ¿Eso te rompe? Él se levantó. Su mano temblando como en sus peores días de artritis, me rompe a mí. Ricardo. La familia es sagrada, esto es una traición. Salí corriendo. Directo a Antonio. Pero él no estaba. Una nota, fui a Madrid. Por Pablo. Perdóname. El mundo se derrumbó. ¿Me había traicionado? ¿O era su propia cárcel la que lo arrastraba? La ausencia de Antonio fue como el levante que azota Valencia sin piedad, seco. Implacable. Dejando solo arena y desolación en el alma. Me instalé en un piso compartido en Benimaclet. Rodeado de estudiantes ruidosos que festejaban la universidad con botellones y olvido fácil. Pero yo no olvidaba. Cada mañana. Al pasar por el mercado central, ese laberinto de puestos donde el olor a mariscos crudos me recordaba nuestros desayunos robados. Sentía su fantasma. Llamaba a su teléfono. Pero siempre la misma voz robótica, el número al que llama está desconectado. Javier intentó acercarse de nuevo. Con una cerveza en la mano en el bar de la esquina, lo superas. Ricardito. Hay chicas en la facultad que te miran. Lo empujé. Mi voz un rugido, vete al infierno. Traidor. Tú encendiste esto. Él retrocedió. Herido. Murmurando algo sobre lealtad familiar. Pero su culpa era un espejo de la mía, ambos éramos prisioneros del machismo valenciano. Esa herencia de valientes que nos asfixiaba. Mi madre. En secreto. Empezó a visitarme. Venía con paquetes de arroz bomba y morcilla de cebolla. Pretextando para que no pases hambre. Hijo. Pero sus ojos. Esos ojos negros como las aceitunas de la huerta. Traicionaban el amor maternal. Una tarde. En mi diminuto balcón con vistas a los tranvías. Confesó, tu padre llora por las noches. Ricardo. Dice que falló como hombre al no criarte, bien. Lágrimas compartidas. Y por primera vez. Le conté todo, el fingimiento. El beso en el mercado.
El amor que Antonio me había dado como un mapa para navegar mi caos. Ella escuchó. Su rosario apretado en la mano. Y al final. Susurró, el amor es como la paella. Hijo, se cocina lento. Con ingredientes que no siempre combinan. Pero Dios. Dios entiende. Fue su forma de perdonar. Un puente frágil hacia la reconciliación. Mientras. Investigué el paradero de Antonio. Amigos comunes en Madrid me contaron, estaba allí. Trabajando en un proyecto menor. Viviendo en un piso prestado cerca del Retiro. Parece un fantasma. ¿Chico? Dice que por su hijo. El malentendido se hinchó, ¿me había usado? Era yo solo un capricho valenciano antes de volver a su vida normal. La rabia me consumía. Y en una noche de insomnio. Escribí una carta larga. Vomitándola en papel como un exorcismo. Fingí ser sensible para gustarte. Pero contigo fui real. ¿Y tú? ¿Fingiste amarme para huir de tus demonios? La envié. Y esperé. Semanas de silencio. Intercaladas con clases en la uni donde leía a Lorca, Verde que te quiero verde, y veía en cada verso nuestra historia truncada. El conflicto gay-gete estalló en noviembre. Durante la festividad de Todos los Santos. Valencia se cubre de flores en los cementerios. Un tapiz de crisantemos que huele a muerte y recuerdo. Fui a visitar la tumba de mi abuelo. El único que en vida me había dicho, sé quién eres. Ricardito. Y te quiero por eso. Allí. Entre lápidas grabadas con nombres que resonaban como ecos de la posguerra. Recibí un mensaje de Antonio, estoy en Valencia. Por Pablo. Nos vemos en la Albufera. Atardecer. El corazón me latió como las campanas de la Real Basílica. Corrí a la estación de metro. El trayecto a El Palmar un borrón de luces y sombras. La Albufera. Ese lago espejo donde los patos surcaban aguas quietas. Era nuestro lugar sagrado, habíamos hecho picnics allí. Comiendo anguilas ahumadas y soñando con un futuro sin cadenas. Llegué al muelle al ocaso. El cielo un incendio naranja reflejado en el agua. Él estaba allí. De espaldas. Con un niño de la mano. Pablo. Pequeño. Con rizos oscuros como los míos. Mirando las barcas de los albuferencos con ojos curiosos. El impacto fue un puñetazo, ¿por qué traerlo? Era una trampa. ¿Una forma de mostrarme que su vida real no tenía espacio para mí? Antonio se volvió. Su rostro demacrado. Ojeras como surcos en la huerta seca. Ricardo. Gracias por venir. El niño lo miró. Tímido, papá. ¿Quién es? Antonio se arrodilló, un amigo especial. Pablo. El que me enseñó a volar cometas en la playa. Pero yo no podía fingir alegría. Explícame esto. ¿Me dejas por él? ¿Y ahora lo traes como escudo? Mi voz era un grito que espantó a las garzas. Y Pablo empezó a llorar. El cao trao fue brutal. Un torbellino de emociones que nos dejó sangrando sin heridas visibles. Antonio confesó todo, su ex lo había chantajeado con la custodia. Diciendo que si no rompía conmigo, contaría a la familia sobre su desviación. Vine a Valencia a buscar pruebas de que puedo ser un padre decente. Sin escándalos. Pero te vi en las noticias locales, ese beso en el mercado, y supe que eras mi debilidad. ¿Noticias locales? Horrorizado. Recordé, un tabloide sensacionalista había publicado la foto. Titulada Escándalo en el corazón de Valencia, hijo de fallero en labios de pecado. Javier. El traidor definitivo. La había filtrado. La furia me cegó,
Me has usado como excusa para huir. Fingiste amor para limpiarte la conciencia. Antonio gritó de vuelta, te amo. Idiota. Por eso me fui. Para no arrastrarte a mi infierno familiar. Pablo. Asustado. Corrió hacia el agua. Y en un instante de pánico, Antonio lo alcanzó. Pero resbaló en el muelle húmedo. Cayó al lago, chapoteando en el barro. Y yo salté tras él. El agua fría como el rechazo envolviéndonos. Lo saqué a la orilla. Tosiendo. Con Pablo sollozando en mis brazos. En ese momento, empapados y temblando, el malentendido se disolvió como niebla al sol. Lo siento. Murmuramos al unísono. Y nos besamos allí. Con el niño como testigo inocente. El atardecer tiñendo todo de oro. Pero la reconciliación fue frágil, la familia de Antonio lo llamaba traidor. La mía me veía como el hijo pródigo irreparable. Decidimos pelear, él demandaría la custodia compartida, revelando su verdad en un juicio que escandalizaría la Mancha conservadora. Yo confrontaría a mi padre. No con puños, sino con palabras. Exigiendo aceptación o ruptura definitiva. El juicio en Madrid fue un calvario que nos unió como el hormigón en los cimientos de un puente. Viajamos en tren. La noche de diciembre nevando en las sierras. Y en el compartimento estrecho. Nos prometimos, no más fingimientos. Valencia quedaba atrás. Pero la llevábamos en el alma, su luz mediterránea. Su fuego purificador. En la corte, fría como un panteón, Antonio testificó con voz firme, contando su historia sin adornos, el matrimonio forzado, el hijo amado, el amor verdadero que lo había salvado. Su ex, con ojos de serpiente, lo acusó de influencia perversa. Pero Pablo, subido al estrado con su osito de peluche, dijo, quiero a papá con su amigo Ricardo. Él me hace reír. El juez, un madrileño hastiado, dictaminó custodia compartida. Pero el escándalo reverberó, periódicos sensacionalistas titularon, el arquitecto gay que desafía a la familia española. De vuelta en Valencia. El clímax emocional me esperaba en casa. Navidad. Con sus belenes y villancicos que suenan a hipocresía en bocas devotas. Mi padre había sufrido un infarto leve. Rumor del barrio, mi madre me suplicó, ven. ¿Por piedad? Entré en la casa de la infancia. El limonero del patio desnudo por el invierno. Y lo encontré en la cama. Pálido como un ninot a medio quemar. Hijo, murmuró. Su mano extendida. No era perdón, era rendición. He rezado. Ricardo. El cura dice que Dios ama a todos. Incluso a los como tú. Lágrimas suyas. Mías. Y por primera vez. Un abrazo sin fingimientos. Papá. No soy, como yo, soy tu hijo. Y amo a un hombre que me hace mejor. Él asintió. Débil, entonces tráelo. Quiero conocer al que te robó el corazón. Javier. Presente en la sombra. Se disculpó esa noche en la cena de Nochebuena, fui un idiota. Hermano. El miedo me cegó. Lo perdoné. No por olvido, sino por humanidad, esa virtud valenciana de las fallas. Donde se quema lo viejo para renacer. Antonio y yo volvimos a su piso en Ruzafa. Pero ahora con visitas de Pablo los fines de semana. El niño correteando por las calles grafiteadas. Comiendo fartons en el mercado. Construimos una vida, él con su estudio.
Yo terminando la carrera y escribiendo un libro sobre amores prohibidos en la literatura española, Lorca. Goytisolo. Ecos de nuestra propia saga. Hubo recaídas, noches en que el pasado nos asaltaba como un siroco. Dudas sobre si Valencia nos aceptaría del todo. Una vez. En la playa de la Malvarrosa. Al atardecer, ese marco inolvidable donde el sol besa el mar en un adiós eterno. Discutimos por celos tontos, sigues fingiendo sensibilidad para manipularme. El río. Amargo, ¿y tú? Sigues siendo el chico que me cambió todo. Nos abrazamos en la arena. Olas lamiendo nuestros pies. Y el mundo se aquietó. No era perfecto, el machismo persistía en miradas de reojo en las tabernas. En susurros de vecinas devotas. Pero habíamos sobrevivido al fuego. Al agua. A las traiciones. El final llegó en marzo. Con las fallas renacidas. Antonio y yo tallamos nuestro propio ninot, una figura de dos hombres entrelazados. No en llamas. Sino en abrazo. Simbolizando resiliencia. Mi padre. Recuperado. Nos ayudó en el taller. Sus manos temblorosas guiando las mías. Javier plantó la falla en la plaza. Y cuando ardió. El fuego no destruyó, iluminó. En la crema. Con el humo subiendo al cielo estrellado. Antonio me tomó la mano delante de todos, familia. Amigos. La Valencia entera. No más secretos. Susurró. Yo asentí. El corazón pleno, había fingido ser sensible para gustar. Pero con él. Era auténtico. Soy un chico. Y todo había cambiado, no para peor. Sino para un amor que. Como el Mediterráneo. Era vasto. Salado y eterno. En esa noche de cenizas y renacimiento. Supe que el verdadero drama no era la traición o el malentendido. Sino la valentía de amar pese a todo. Valencia. Con su alma de fuego y agua. Nos había forjado. Y en el abrazo final. Bajo las estrellas. Sentimos la redención, no un final feliz de cuento. Sino uno humano. Con cicatrices que cuentan historias de lucha y ternura.